गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। अगजाननपद्मार्कं गजाननमहर्निशम् अनेकदं तं भक्तानाम् एकदन्तमुपास्महे। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। कृष्णाय वासुदेवाय देवकीनन्दनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। ॐ पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम् अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम् अम्बा त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। नमोऽस्तु ते व्यासविशालबुद्धे फुल्लारविन्दायतपत्रनेत्र येन त्वया भारततैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः। प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं। भीष्मद्रोणतटा जयद्रथजला गान्धारनीलोत्पला शल्यग्राहवती कृपेण वहनी कर्णेन वेलाकुला अश्वत्थामविकर्णघोरमकरा दुर्योधनावर्तिनी सोत्तीर्णा खलु पाण्डवैरणनदी कैवर्तकः केशवः। पाराशर्यवचः सरोजममलं गीतार्थगन्धोत्कटं नानाख्यानककेसरं हरिकथासम्बोधनाबोधितं लोके सज्जनषट्पदैरहरः पेपीयमानं मुदा भूयात् भारतपङ्कजं कलिमलप्रध्वंसिनः श्रेयसे। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। गीताशास्त्रमिदं पुण्यं यः पठेत् प्रयतः पुमान् विष्णोः पदमवाप्नोति भयशोकविवर्जितः। गीताध्ययनशीलस्य प्राणायामपरस्य च नैव सन्ति हि पापानि पूर्वजन्मकृतानि च। मलनिर्मोचनं पुंसां जलस्नानं दिने दिने सकृद्गीताम्भसि स्नानं संसारमलनाशनं। गीतासु गीता कर्तव्या किमन्यैः शास्त्रविस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्माद्विनिसृता। भारतामृतसर्वस्वं विष्णोर्वक्त्राद्विनिसृतं गीता गङ्गोदकं पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते। सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपालनन्दनः पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्। एकं शास्त्रं देवकीपुत्रगीतमेको देवो देवकीपुत्र एव। एको मन्त्रस्तस्य नामानि यानि कर्माप्येकं तस्य देवस्य सेवा। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं।
यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तुन्वन्ति दिव्यैः स्तवैः वेदैः साङ्गपदक्रमोपनिषदैर्गायन्ति यं सामगाः ध्यानावस्थिततद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनः यस्यान्तं न विदुः सुरासुरगणा देवाय तस्मै नमः यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं च यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देवनारायण नमोऽस्तु ते कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि। अस्तु। गतसप्ताहे किं पठितवन्तः वयं? व्यञ्जनसन्धि खलु? 40 पुटे अभ्यासम् आरम्भं करणीयम्। सो नियमानि स्मरन्ति वा सर्वे? जष्ट्वसन्धेः कानिचन नियमानि सन्ति। श्चुत्वसन्धिः, छत्वसन्धिः, पूर्वसवर्णसन्धिः। एकत्र लिखितवन्तः वा नियमानि सर्वाणि? अस्तु। अत्र 40 पुटे अभ्यासमस्ति, तत् वयं पठामः इदानीं। यथोदाहरणं सन्धेः अवस्थां पृथक् पृथक् प्रदर्शयत। अत्र उदाहरणं दत्तमस्ति कथं करणीयमिति। पेज् नम्बर् 40 चतुश्चत्वारिंशत् 44 Sorry, thank you. सो युद्धात् श्रेयः इति पदविभागमस्ति। अत्र तकारात् परे शकारः अस्ति। श्चुत्वसन्धिनियमानुसारं तकारस्य चकारः आदेशः भवति। अनन्तरं चकारात् परे शकारः अस्ति चेत् छत्वसन्धिनियमानुसारं शकारस्य छकारः आदेशः भवति। सो संयुक्तं पदं युद्धाच्छ्रेयः इति भवति, संयुक्तं पदम्। अनन्तरं महोदय भवान् वदतु यज्जुहोषि। राममूर्ति महोदय। Yeah, one second, madam. I'm still locating it. Okay. Let's. Indra Bhagini. Indra Bhagini. I could not find a page, ma'am. Which page? चतुश्चत्वारिंशत् 44. प्रमीला भगिनी भवती वदतु। भगिनी यज्जु होषि या अधिकं यज् अत्र इत् आगच्छति। चुत्वसन्धि नियमेन प्रथमं या अधिकं इत्, या प्लस इत् प्लस इज् प्लस उषोति। अनन्तरं यत् प्लस जुहोषि खलु? आं भगिनी, यत् या प्लस इत् प्लस इज् प्लस उषोति। इत् किमर्थम् उक्तवती भवती? प्रथमं क्षुत्वसन्धि अनन्तरं जत्वसन्धि खलु भगिनी? आमां, तकारः केवलं यत् प्लस तकारः, यत् प्लस जुहोषि। अनन्तरं इत् स्थाने चकारः यच् आगच्छति। यच् जुहोषि। अनन्तरं इच् प्लस इज् जा आगच्छति। यज् जुहोषि।
जश्वसन्ति नियमेन भवती इत् इति उक्तवती इत् न तकारः तकारः यत् प्लस् जुहोषि तकारस्य परे तकारात् परे जकारः अस्ति जकारः अस्ति च वर्गवर्णः अतः श्चुत्वसन्धि नियमानुसारं तकारस्य चकारः भवति अनन्तरं जश्वसन्धि नियमानुसारं चकारस्य स्थाने जकारः आदेशः भवति अतः यज् जुहोषि जश्वसन्धि नियमकारणेन तत् वर्गस्य तृतीयवर्णः आदेशः भवति जश्वसन्धि अस्तु भगिनि धन्यवादः अनन्तरं स्यात् जनार्दन इन्द्रा भगिनी स्यात् जनार्दन स्यात् जनार्दन स्यात् जनार्दन तकारः परे जकारमस्ति सुप्तसन्धि अनुसारे तकारं सकारं भवति अनन्तरं स्यात् जनार्दन जस्वसन्धि अनुसारे सकारं जकारं भवति स्यात् जनार्दन समस्तपदं भवति संयुक्तं पदं संयुक्तपदं समस्तपदम् इत्युक्ते समासं संयुक्तपदं अस्तु भगिनि अस्तु धन्यवादः अनन्तरम् अलिवेलु भगिनी यज्ञाज्ञानयज्ञः आं भगिनि यज्ञात् ज्ञानयज्ञः यज्ञात् प्लस् ज्ञानयज्ञः यज्ञ तकारः चकारेण आदेशेन भवति यज्ञ अनन्तरं च अनन्तरं ज्ञानयज्ञः ज प्लस् अज्ञानयज्ञः प्रथम अक्षरं जकारः अस्ति जकारः अस्ति अनन्तरं जस्वसन्धि नियमानुसारं चकारः तृतीयाक्षरं जकारेण भवति आदेशेन भवति यज्ञ प्लस् ज ज्ञानयज्ञः समस्तपदमस्ति यज्ञात् ज्ञानयज्ञः उत्तमं समस्तपदं न केवलं संयुक्तपदम् इति वदतु संयुक्तपदम् अस्तु भगिनि संयुक्तपदं यज्ञात् ज्ञानयज्ञः उत्तमम् अनन्तरं धन्यवादः शास्त्री महोदय यत् श्रद्धः यत् श्रद्धः या तकारं शकारं श्रद्धः शकारं सुत्वसन्धिकारणेन सकारं चकारं भवति या चकारं शकारं रद्धः अत्र चकारात् परे शकारः अस्ति अतः छुत्वसन्धिकारणेन छ आगच्छति या चकारं चकारं रद्धः यच्छब्द विकल्पेन आगच्छति यच्छब्दः वा यच्छ्रद्धः सो द्वितीयं सन्धि किं सन्धि नाम द्वितीयं छत्वसन्धि छत्वसन्धि अस्तु उत्तमं महोदय अनन्तरं सूर्या भगिनी तस्मात् शास्त्रं तस्मात् शास्त्रं तस्मात् शास्त्रं तस्मात् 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 शास्त्रं तस्मात् शास्त्रं चतुर्थसन्धि चकारं चकारं అవుతుంది तस्मात् क्षेत्रं एकं निमिषं प्रथमं किं वदति సకారం చకారం అవుతుందన్నారా ఏమన్నారు ఫస్ట్ చకారము చకారం చకారం అవుతుంది తర్వాత చత్వసంధి
प्रथमं किं भवति? ప్రథమం శకారం శకారం కిందే ఉంటుంది, తకారం చకారం అవుతుంది. తస్మాశ్చస్త్రం తస్మాశ్చస్త్రం తస్మాత్ శస్త్రం తస్మాత్ శస్త్రం తస్మాత్ శాస్త్రం ఛత్రం శాస్త్రం తస్మాత్ శాస్త్రం శాస్త్రం తస్మాత్ శాస్త్రం. उत्तमम् उत्तमं. प्रथमं श्रुत्वसन्धि नियमानुसारेण तकारस्य स्थाने चकारः भवति. अनन्तरं छत्वसन्धि नियमानुसारं किं भवति? शकारस्य स्थाने छकारः भवति. शकारस्य स्थाने छकारः भवति. तस्मात् शास्त्रम्. तस्मात् शास्त्रम्. उत्तमम्. अनन्तरं पद्मा भगिनी, मृच्छकटिकम्. मृत् प्लस शकटिकं टकारस्य स्थाने चकारः आदेशेन आगच्छति चुत्वसन्धि अनुसारे. अनन्तरं शकारस्य स्थाने छकारः आदेशेन आगच्छति छत्वसन्धि अनुसारे. छत्वसन्धि नियमानुसारं संयुक्तं पदं मृच्छकटिकम्. सत् शब्दः. नीलिमा भगिनी, सत् शब्दः. नीलिमा. सत् प्लस शब्दः. सत् प्लस शब्दः ता प्लस श रिप्लेसेस श्रुत्वसन्धि नियमानुसारं सच शब्दः अथवा छत्वसन्धि नियमानुसारं च प्लस शकार स्थाने छ आगच्छति. सो सच शब्दः. सत् शब्दः इति संयुक्तं रूपं भवति. उत्तमम् उत्तमम्. अनन्तरं यथोदाहरणं प्रतिसन्धिपदं विभज्य विजातीयपदं निर्णयत. सो विजातीयपदम् इत्युक्ते पृथक् अस्ति. कः शब्दः पृथक् अस्ति तत् विजातीयपदम्. odd man out, like from the group, that which does not belong in the group. उदाहरणं दत्तमस्ति. तच्च कस्माच्च पृथक् बालाः यच्चन्द्रमसि स्यात् जनार्दन. अत्र तच्च तत् प्लस च श्रुत्वसन्धि. कस्माच्च कस्मात् प्लस च पुनः श्रुत्वसन्धि नियमेन. अनन्तरं पृथक् बालाः पृथक् प्लस बालाः जष्ट्वसन्धि नियमानुसारं. यच्चन्द्रमसि यत् प्लस चन्द्रमसि पुनः श्रुत्वसन्धि. स्यात् जनार्दन स्याद् प्लस जनार्दन पुनः श्रुत्वसन्धि नियमानुसारम्. अत्र पृथक् बालाः एतत् पदमेव जष्ट्वसन्धि नियमानुसारेण सन्धि भवति तस्मिन् पदे. अतः तत् विजातीय पदम्. अवगतं खलु किं करणीयम् इति? अस्तु. लक्ष्मी भगिनी, पैडिकोण्डल लक्ष्मी भगिनी. स्यादात्मतृप्तः. अहं बहिः अस्मि भगिनी. ओ, चिन्ता मास्तु चिन्ता मास्तु. रमादेवी भगिनी वक्तुम् इच्छति वा? आं महोदय, नमस्कारः. स्यात् प्लस आत्मतृप्तः तकारस्थाने दकारं भवति. केन नियमानुसारं? तृतीय अक्षरम् आदेशेन भवति. सन्धि नाम जस्त्वसन्धि. जष्ट्वसन्धि नियमानुसारे तकारस्य स्थाने दकारः आदेशः भवति. योगचलितमानसः योगाच्चलितमानसः योगात् प्लस चलितमानसः तकारस्थाने चकार हि आदेशेन भवति. श्रुत्वसन्धि भवति. श्रुत्वसन्धि नियमानुसारं. सम्यक् प्लस उभयोः
सम्यक् उभयोः तृतीयाक्षरम् आदेशेन भवति का स्थाने कारस्थाने जस्त्वसन्धिः जष्ट्वसन्धि नियमानुसारेण जस्त्वसन्धि नियमानुसारेण जगत् प्लस आहुः तकारस्थाने तृतीयाक्षरं दकारम् आदेशेन भवति जस्त्वसन्धि नियमानुसारेण तद्धाम तत् प्लस धाम तत् तकारस्थाने दकारम् आदेशेन भवति जस्त्वसन्धि नियमानुसारेण विजातीयपदं योगात् चलितमानसः स्तुत्वसन्धि भवति रिमैनिंग ऑल सन्धि जष्ट्वसन्धि उत्तमं भगिनी धन्यवादः अनन्तरं उमा भगिनी वक्तुमिच्छति वा अथवा विश्वेश्वरराव महोदय अस्तु पुनः राममूर्ति महोदय भगिनी I'll try तन्निबध्नाति तत् प्लस निबध्नाति जस्ट सन्धि तत् प्लस निबध्नाति सन्धि नाम किम् डुमुडागम सन्धि नमुडागम सन्धि चेत् अदनं नकारः अपि अदनम् एकम् अक्षरम् आगमेन आगच्छति तत् प्लस ओके तत् प्लस निबध्नाति तकारात् परे नकारः अस्ति अनुनासिक अक्षरः अस्ति ओके अनुनासिक वर्गीय व्यञ्जनात् परतः अनुनासिक व्यञ्जनम् अस्ति चेत् वर्गीय व्यञ्जनस्य स्थाने तत् वर्गीय पंचम अक्षरम् आदेशेन भवति कस्य सन्धेः और कस्याः सन्धेः नियमं तत् अनुनासिक सन्धि आम् आम् अनन्तरं स्यात् प्लस निश्चितं सेम अनुनासिक तथा एव तकारस्य स्थाने तत् वर्गस्य पंचमाक्षरम् आदेशेन भवति अनुनासिक सन्धि नियमम् अस्ति तत् सो स्यान्चितम् एतत् प्लस मे एतन् मे पुनः एकवारं वदतु अनुनासिक सन्धेः नियमं प्रथमाक्षरस्थाने तत् वर्गीय प्रथमाक्षरस्थाने वर्गीय प्रथमाक्षर परे what is this पंचमाक्षर वर्गीय पंचमाक्षर भवति चेत् प्रथमाक्षर स्थाने पंचमाक्षर आदेशेन भवति प्रथमाक्षरमेव भवितुम् अर्हति इति नियमं नास्ति वर्गीय व्यञ्जनं किमपि भवितुम् अर्हति केवलं प्रथमाक्षरं न वर्गीय व्यञ्जनं किमपि भवितुम् अर्हति तस्मात् परे किमपि अनुनासिक अक्षरं भवितुम् अर्हति तत् वर्गस्य अनुनासिक अक्षरमेव परे भवति इति नियमं नास्ति okay so for any vargiya vyanjanam if it is followed by any anunasika aksharam it need not be of the same varga so atra pashyati chet etanme etat plus me takarat pare makarah asti makarah pa vargasya anunasika aksharah किन्तु तदेव परे अस्ति तथा अस्ति चेत् तकारस्य स्थाने वर्गीय व्यञ्जनस्य स्थाने तत् वर्गस्य पंचमाक्षर आदेशेन भवति उत्तमम् एतत् प्लस मे अनुनासिक सन्धि कृत् प्लस कृत्स्नविन्न स्रविन्न कृत्स्नविन्न कृत्स्नविन्न ओ ओके
Krishna Vinna. Krishna with plus na, is it? Krishna with plus na. With plus na. Same Anunath Sandhi only, this also. Then Pashyan Atmani, Pashyan plus Atmani. This is not Anunasika. This is Pashyat plus Atmani. Pashyat plus Atmani na. Pashyan plus Atmani. Nakaraha asti. Nakarat pare akaraha asti. Paraha asti ataha namudagamana. Punaha nakaraha agamanena bhavati. Kalu adeshena na. Nakaraha asti akaraha asti. Punaha dvitiyam nakaram api asti. Samyuktam pade. Samyukte pade. Ataha agamena nakaraha agachati. Ataha namudagama sandhi iti. Namudagama sandhehe niyamam kim? Niyamam padante nya ana na purvam rasvasvaraha padante na pare swaraha asti chet tat vargasya ditvam vadati. Ditvam bhavati. Agamena agamena bhavati. Okay, Namudagam Sandhi. Pashyan Atmani is the Vijatiya Padam. Vijatiya Padam, Pashyan Atmani. Kritsnavit ityukte, he who has complete knowledge. Kritsna means completely. Complete, samakram. With means with, means he who is knowledgeable. So he who has complete knowledge is called Kritsnavit. Oh, okay. Thank you. Sorry, I couldn't No, you did fine. Chinta mastu mahodaya. Anantaram Suchitra Bhagini. Mahodaya, I will not be able to answer today. Chinta mastu. Sorry. Chinta mastu Bhagini. And Murthy the page number also Bhagini. षट्चत्वारिंशत्. Okay, thank you. Murthy Mahodaya Vaktumichchati va? No chet punha Bhuvaneshwari Bhagini Vaktumichchati va? Okay, Pramila Bhagini vadatu. Dharmyadihi. Visarga nasti. Visarga nasti akkada. Dharmyadi. Dharmat plus hi. Dharmyat. Purva savarna sandhi. Dharmad. Yakaraha asti. Yakaraha asti atra. Dharmyad. Dharmyad plus hi. Purva savarna sandhi. Purva savarna sandhi niyamaha. Vargiya vyanjanam padante pare akaraha asti che padante vargiya vyanjanasya chaturtha varnaha adeshaha bhavati. Chaturtha varnaha adeshena vikalpena. Vikalpena bhavati. Tat purva savarna sandhi anantaram mahan adhikam iva prahasanniva nasti va bhavatyaha pustake prahasanniva tat padam nasti va adya mama specs nasti. Oho, chinta mastu. Nah drishyate. Prahasanniva. Prahasan iva. Prahasan plus iva yamudagamana sandhi. Padante
Nakaraha anantaram swaraha. Purvam rasva swaraha. Ataka yamudagamana. Anantaram purvan api. Etat api yamudagamana. Agamana. Vishwam na bhavati. Anantaram dharayan nachalam. Dharayan adhikam achalam. Etat api yamudagamana. Yunjan nevam. Yunjan adhikam evam. Atrapi yamudagamana. Atra vijatiya padam dharmat plus dharmyadi. Tadeva vijatiya padam. Vijatiya. Astu Bhagini. Dhanyavadaha. Anantaram punaha Indra Bhagini. Yes, ma'am. क्षम्यतां भगिनी विजातीयपदं किम् इत्यर्थे इत्यर्थे odd man out, that which does not belong with the rest. Vijatiya padam. Jatiya padam means it belongs with the rest. Vijatiya कथम् आगच्छति यत्र अत्र सर्वाणि पदानि नमुडागम सन्धि अस्ति. अस्तु एकमेव अन्यं सन्धिः अस्ति धर्म्याद्धि एतस्मिन् पदे पूर्वसवर्णसन्धि भवति, अतः तत् पदं विजातीयपदम्. अस्तु भगिनि, धन्यवादः. इन्द्रा भगिनी. ब्रह्म भुवनालोका. ब्रह्म भुवनाल्लोकाः. ब्रह्म भुवनात् लोकाः. भुवनात् लोकाः. सकारमस्ति. सकारपरे लकारमस्ति. सकारं लोपं भवति. लकारं डबल व्हाट इज इट? लकारद्वयं भवति और द्वितीयं लकारं. लकारस्य द्वित्वं भवति. लकारस्य द्वित्वं भवति. लकारस्य द्वित्वं भवति. द्वित्वं भवति. ओके. तर्हि परसवर्णसन्धि. परसवर्णसन्धि नियमं किम्? केन नियमेन? तकारं लोपं भवति वा? तकारस्य स्थाने एव लकारः आदेशः भवति. So it is but परसवर्णसन्धि, right? परसवर्णसन्धिः एव. Because all these things, all the rules, I don't remember very. चिन्ता मास्तु, चिन्ता मास्तु. शनैः स्मारयितुं शक्यते. But I don't. See, that is the reason why I keep asking you to repeat the rule, because the more number of times we all listen to the rule, it will be easy for us to memorize. That is the reason I ask kena niyamena. Even we should also make it a practice to repeat that rule with every word. Then automatically by the time we are done with the exercise, that rule will become familiar to us. That is the reason why I ask. Sometimes we will be able to recognize the sandhi. Okay, this is the sandhi that is happening. But exact that definition also, if we repeat, it will become easy for us to memorize. Okay, especially here we have 2 or 3. Especially here we have 2 or 3 niyamani. Khalu? Yes. Like in Pravesha, in Parichaya and Shiksha, we studied only 1 or 2 niyamams for each of these sandhis. But here we are studying more rules. So to memorize them, if we keep repeating that rule again and again every time with every word, then automatically we will be able to memorize.
Okay. If I keep the book in front of me, then I can tell you. But if I don't keep the book in front of me, I can recognize the sandhi, but I don't know the niyama. And as long as you work with these sandhi lessons, you keep that paper on which you have written all the rules. You keep it with you. You refer to that only and tell, because we are still in the initial stages. I don't expect you all to memorize everything completely. So we can keep referring to the rules and then tell. For a number of times we do that, then that memorization will happen. Okay. Astu. Then the next word is Yasreya. Yasreya is Samantal lokan. Tat vaktavyam. Samantal lokan. Samantat lokan. Samantat lokan. Samantat lokan. Takara stane lakaram adeshena bhavati. Parasavarna sandhi. Parasavarna sandhihi eva. Atra niyamam kim tavargasya lakaraha tavargat pare. Tavargasya vyanjanat pare lakaraha asti chet tavargasya lakaraha adeshaha bhavati. Tavargasya sthane. Anantaram? What is Prapya Punya Kritalokan? Punya Kritalokan. Kritan Lokan. Kritan Lokan. Prapya Punya Kritan Lokan. Nakarasya pare lakaram. Bhavati. Asti. Prapya Punya Kritan. So anuswarasya vargiya vyanjanat pare lakaraha asti chet tat sthane lakaram adeshena bhavati. Anuswarasya lakaram. Anuswarasya lakaram adeshena bhavati. Then sahapi parasavarna sandhi. Then Shrutimal loke. Shrutimal loke. Shrutimal loke. Shrutimat loke. Shrutimat loke. I must say sakarasya sthane lakaraha adeshaha bhavati. Adeshaha bhavati. Shrutimal loke. Sarvavid bhajati. Vid bhajati. Sarvavid bhajati. Sarvavid bhajati. Sakarasya sthane bhakarah asti. Sakarasya third vyanjana. Sakarasya third vyanjana dakaram adeshena bhavati. So this is not parasavarna. This is jashta sandhi. Jashta sandhi. Jashta sandhi. What is that? Vijatiya padam is Sarvavid bhajati. Sarvavid bhajati vijatiya padam asti. All the others are parasavarna. This is jashta sandhi. Astu. Anantaram Alivelu Bhagini. Astu Bhagini. Udasina vadasinam. Udasinavat plus asinam. Jashta sandhi. Takarasya sthane tatvargasya adyaksharam dakaram adeshena bhavati. Udasina vadasinam. Uttamam. Shreyaha. Yat plus Shreyaha. Chutva sandhi.
Pratamam Chutvasandhi, Anantaram Chatvasandhi. Pratamam Chutvasandhi. Yat plus cha, yach. Takarah chakara bhavati. Adeshena bhavati. Yach plus Shreyah. Chakarasya sthane chakarah bhavati. Vikalpena bhavati. Yat Shreyah, yat Shreyah. Astu. Anantaram? Anantaram tat chakyam. Tat plus sekyam. Chutvasandhi, chatvasandhi. Tat plus sekyam. Takarasya sthane chakarah adeshena bhavati. Tach plus sekyam. Anantaram sakarasya sthane chakarah adeshena bhavati. Tat sekyam. Tat sekyam. Sat shabdah. Tat plus shabdah. Sat takarasya sthane chakarah bhavati. Sat shabdah. Anantaram sakarasya sthane chakarah bhavati. Sat shabdah. Sat shabdah. Tyagachanti. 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 Tyagat plus shanti. Tyagat plus shanti. Tyaga takarasya sthane chakarah bhavati. Tyagat shanti. Anantaram sakarasya sthane chakarah bhavati. Tyagachanti. Vijatiya padam udasina vadasina. Udasina vadasina. Uttam. Vadasinam chatvasandhi udasina. Dhanyawad. Anantaram Surya Bhagini. Sakhi stadha. Sakhi stadha. Sakhin plus stadha. Nakaram sakaram. Sakhin plus tatha. Sakhin. Nakaram sakaram aయింది కాబట్టి సెకండ్ స్థథ అయింది. కేన నియమేన సత్వసంధి. సత్వసంధి. సత్వసంధేహే నియమేన నియమం కిం? నియమం గుర్తులేదు సరిగ్గా. నకారాత్ పరే. నకారాత్ పరే. ప్రమీల వక్తుమిచ్చతి వా? వదతు. पदान्ते नकारः नकारात् पूर्वं ह्रस्वस्वरः नकारात् परे तकारः अथवा तकारः अस्ति चेत् तकारः तकारात् परे स्वरः अथवा यारळवमना इति अस्ति चेत् तकारस्य नकारस्य स्थाने स आदेशः भवति. नकारात् परे चकार अस्ति चेत् नकारस्य स्थाने चकारः आदेशः भवति. नकारात् परे तकारः अस्ति चेत् नकारात् स्थाने षकारः आदेशः भवति. ट ठ नकारात् परे ट अथवा ठ अस्ति चेत् आम् द्वयं. तथा अनन्तरं च छ अथवा ट ठ. त थ अस्ति चेत् सकारः आदेशः भवति. च छ अस्ति चेत् षकारः. ट ठ अस्ति चेत् षकारः. षकारः आदेशः भवति. नकारात् पूर्वं ह्रस्वस्वरः भवितव्यम् इति उक्तवती वा भवती? तत् नियमं नास्ति खलु? आम् भगिनि, अहम् उक्तवती. किन्तु तत् अस्ति वा? तत् नियमम् अस्ति वा? आदेशात् पूर्वत्र स्थितः स्वरः आदेशात् पूर्वत्र स्थितः स्वरः अनुनासिकः अनुस्वारयुक्तः वा भवति. Means it can become an anuswara or anunasika. Anunasika akshara means that ardhachandrakaram can come
Otherwise, means sakara will be accompanied with ardhachandrakaram or shakara or shakara. All of these can be accompanied with that ardhachandrakaram, which means anuswara yukta. Sorry, anunasika. They will become anunasika sakara, anunasika shakara, anunasika shakara. Otherwise, kevalam anuswaram. Okay? Not hrasva swara. Niyamam nasti. Nakarat hrasva आदेशात् पूर्वत्र स्थितः स्वरः. ओके, अस्तु भगिनि. अनुनासिक वा अथवा अनुस्वारयुक्तः वा भवति भवेयुः. अस्तु. सूर्या भगिनी उक्तवान्. इमांस्त्वं इमास्त्वं इमास्त्वं इमां प्लस् त्वं. किम् उक्तवती? इमांस्त्वं कदा? पदद्वयं किम्? पदद्वयं इमां प्लस् त्वं. मकारं वदति वा नकारं वदति वा अन्ते? नकारं नकारं इमान् इमान् नकारं नकारं इमान् प्लस् त्वं सत्वसन्धि. प्रज्ञावादांश्च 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 प्रज्ञावादान् प्लस् च प्रज्ञावादांश्च विकार विकारांश्च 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 विकारान् प्लस् च सत्वसन्धि. तस्मान्न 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 तस्मात् तस्मात् प्लस् न तकारं नकारं भवति. अनुनासिकसन्धि नियमेन नियमानुसारेण. अस्तु. अत्र विजातीयपदं किम्? तस्मान्न तस्मान्न विजातीयपदं तस्मान्न. उत्तमम् उत्तमम्. अस्तु. सो व्यञ्जनसन्धि अभवत्. व्यञ्जनसन्धि अभवत्. सो विसर्गसन्धि किमपि शङ्काः सन्ति वा? ఒక చిన్న డౌట్. ఇప్పుడు సత్వసంధి ఉంది కదా, సత్వసంధి నియమాలన్నీ కూడా విసర్గ సంధిలో సకార సంధి ఉంది కదా, అది ఇది కొంచెం ఒకలాగే ఉందేమో అనిపించింది. తర్వాత విసర్గ లేదు కదా, ఇక్కడ లేదు. కానీ సత్వసంధిలో నియమాలు విసర్గ సంధిలో సకార సంధి ఉంది కదా, విసర్గ సకార సంధి ఉంటుంది కదా. అవును, దాంట్లో నియమాలు కొంచెం ఒకలాగా ఉన్నట్టుగా అనిపించింది. అంటే ఇష్టత్వం ఉంది అది, అంటే కొంచెం ఎనలైజ్ చేస్తూనే చెప్తున్నా అన్నమాట. నాకు డౌట్ వచ్చింది. చూద్దాం. ఇప్పుడు మనం విసర్గ సంధి చదువుతాం కదా, అక్కడ కూడా ఆ నియమం చూసి ఏమన్నా సిమిలారిటీస్ ఉన్నాయేమో డిస్కస్ చేద్దాం. అంటే కొంచెం సిమిలారిటీస్ తోటి చదివితే కొంచెం తొందరగా గుర్తుంటుంది కదా. అవునవును. అస్తు. సో అనంతరం ఐన్స్టైనः ఉవాచ. ఐన్స్టైన్ ఉవాచ అత్ర तथा दत्तमस्ति. अस्तु. विसर्गसन्धिः. एतानि गीतावाक्यानि सावधानं पठत. नीलिमा भगिनी पठितुमिच्छति वा श्लोकान्? दुःखेष्वनु विघ्नमनाः सुखेषु विगत स्पृहः वीतराग भयक्रोधः स्थितधीर्मुनिरुच्यते. स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते. मामकाः पाण्डवाश्च एव मुक्तो ऋषिकेशो गुडाकेशेन भारत. अंतवंत इमे देहा अनाशिनो प्रमेयस्य.
Anashino prameyasya. Anashinaha apramayasya. Anashinaha. Anashinaha, that which cannot be destroyed. Aprameyasya. It cannot be defeated. Okay, astu. Atra dukkeshu anudvigna manaha sukheshu vigata sprihaha vitaraga bhayakrodaha sthitadhihi munihi uchyate. So sthitadhihi munihi uchyate. Okay, that is the padavibhagam there. Anantaram sthita prajnastada uchyate. Sthita prajnaha tada uchyate. Anantaram pandavascha. Pandavaha cha. Eva mukto hrishikesho. Eva muktaha hrishikeshaha. Antavanta ime. Antavantaha ime. Anantaram anashino prameyasya. Anashinaha aprameyasya. Tat padavibhagam asti. Etani visargasandehe udaharanani. Adhuna vayam visargasandehe parigyanam prapnavama. Etam prasangam savadhanam patata. Jaya, patitum ichchati va? मम समीपे पुस्तकं नास्ति वाणी। चिन्ता मास्तु, चिन्ता मास्तु। मूर्ति महोदय, अहं पठामि। पठतु भगिनी। कुत्र भगिनी? एतेषु वा? एतं प्रसंगं सावधानं पठत। अस्तु, एतं प्रसंगं सावधानं पठत। अल्बर्ट आल्बर्ट् आल्बर्ट् ऐन्स्टैन् महोदयः आल्बर्ट् ऐन्स्टैन् महोदयः रिलेटिव् थियरी इति किञ्चित् सिद्धान्तं प्रतिष्ठापितवान्। एतस्य सिद्धान्तस्य अवगमने भौतिकशास्त्रस्य ज्ञानम् अत्यन्तम् आवश्यकं भवति। वस्तुतः भौतिकशास्त्रज्ञानमपि एषः सिद्धान्तः दुरवगमः दुरवगमः इति। अत्र दुरवगम एव। अत्र दुर् प्लस् अवगम केवलम् उपसर्ग धातोः मेलनम् अस्ति। अत्र विसर्गसन्धि नास्ति। दुरवगमः एव, तदेव विसर्गसन्धेः उदाहरणम्। दुरवगमः एव ऐन्स्टीनः एतं सिद्धान्तं। अत्र वाक्यं समाप्तम् अस्ति, अतः विरामं स्वीकरोतु। सिद्धान्तः दुरवगमः एव। ऐन्स्टीनः एतं सिद्धान्तम् आविष्कृत्य कांश्चित् शास्त्रज्ञान् सविस्तरं बोधितवान्। परन्तु तैः सह सिद्धान्तः न अवगतः एव। विसर्गलोपः। एवं चेत् एतं सिद्धान्तं कथम् अवगमयामि इति सः नितरां चिन्तितः अभवत्। कदाचित् तस्य मनसि विशिष्टं किमपि उदाहरणं स्फुरितम्। सः चिन्तितवान् यत् यदि एतेन उदाहरणेन अहं पाठयामि तर्हि नूनं सर्वे तं सिद्धान्तं ज्ञातुं शक्नुयुः इति। धन्यवादः। अतः एकं निमिषं, धन्यवादः। सो अवगतं वा सर्वे? एकवारं आङ्ग्लभाषायां वा विवरणं करणीयं वा? आङ्ग्लभाषायां। अस्तु अस्तु अस्तु, आमां। सो आल्बर्ट् ऐन्स्टैन् महोदयः रिलेटिविटी थियरी इति किञ्चित् सिद्धान्तं प्रतिष्ठापितवान्। We all have studied, right, in our school. Albert Einstein has explained about relativity theory. Etasya siddhantasya avagamane bhautikashastrasya jnanam atyantam avashyakam bhavati. To understand relativity theory, we need to know physics. Bhautikashastram ityukte physics. So only people with some knowledge of physics will be able to understand relativity theory.
वस्तुतः भौतिकशास्त्रज्ञानाम् अपि एषः सिद्धान्तः दुरवगमः एव. So even for the physicists, भौतिकशास्त्रज्ञानाम् इत्युक्ते for the physicists also, this understanding this siddhantam was very difficult. Einsteinः एतं सिद्धान्तम् आविष्कृत्य कांश्चित् भौतिकशास्त्रज्ञान् सविस्तरं बोधितवान्. So आविष्कृत्य means like revealing, okay, or explaining in much detail, or coming up with this theory. Etam siddhantam avishkritya kanschit bhautikashastrajnan suvistaram bodhitavan. He collected a few physicists, he gathered a few physicists, and he explained this theory to them. Parantu taihi saha siddhantaha na avagata eva. Even though he explained in a very detailed way, they were not able to understand this siddhanta. Evam chet etam siddhantam katham avagamayani. How should I make them understand this siddhantam? Iti saha nitaram chintitaha abhavat. He kept constantly thinking about how to make them understand this. How can, or what changes should he make in his explanation to make it easy for them to understand? Iti saha chintitavan. Kadachit tasya manasi vishishtam kimapi udaharanam spuritam. Okay, some special or some examples or some method came to his mind. Saha chintitavan yat yadi etena udaharanena aham pathayami tarhi noonam sarve tam siddhantam jnatum shaknuyuhu iti. So then he thought, okay, if I teach them with this example, then I'm sure that certainly everybody will be able to understand. Tataha saha kinchit chhatraganam ahuya tat puratah ghantatrayam vyakhyanam akarot. एकनिमिषं भगिनि, क्षम्यतां भगिनि. इति तर्हि नूनं सर्वे तम् इति नूनम् इत्युक्ते certainly. अच्छा, अस्तु अस्तु. उदाहरणेन अहं पाठयामि तर्हि, यदि अहम् उदाहरणेन पाठयामि तर्हि नूनं सर्वे तं सिद्धान्तं ज्ञातुं शक्नुयुः. If I explain with this example, then certainly everybody will be able to understand. अस्तु अस्तु, धन्यवादः भगिनि. So ahuya kinchit chhatraganam ahuya tat puratah ghantatrayam vyakhyanam akarot. He again gathered a group of students and he explained for 3 hours. Ante cha prishtavan idanim bhavatbhihi eshaha siddhantaha avagataha khalu. So after explaining for 3 hours, he asked, now did you understand? Iti. Kaschit chhatraha kinchit dhairyena uktavan. Bhoho mahodaya, bhavan samyageva bodhitavan. Tathapi yadi bhavan itaha api kinchit saralikritya bodhayet tarhi avashyam vayam avagantum shaknuyama. You have explained very well, but if you are able to explain it even easily, even if you break it up even more, then maybe we will be able to understand. Tada Einsteinaha avadat. Yadi aham itopi sarali karomi tarhi mama siddhantasya ka gatihi bhavet. Okay, if I make it even more easy, then what will happen to my siddhantam? So by what he means by saying that, he will again explain, giving in another story. Etad vishaye spashta pratipattaye kanchit katham shravayami shrunuta iti. Okay, so why I cannot explain it at a much lower level? For you to understand why I cannot do that. If I do that, then my whole siddhantam will be like understanding the siddhantam will not happen, even if I break it up even further. How that can happen, I will explain with a story. Tataha Einsteinaha uvacha. Kaschana andaha marge kenachit panguna militaha. Andaha, a blind person. Panguhu, a person who cannot walk properly because he has some problem with his legs, a lame person. Okay. Andaha marge
केनचित् पङ्गुना मिलितः. सः एकं पङ्गुनं मिलति. परस्परं परिचयः यदा जातः तदा अन्धः पङ्गुम् अवदत्. अन्धः पङ्गुम् अवदत्, अहं भवन्तं मम स्कन्धेन वहामि. अहं भवन्तं मम स्कन्धेन, on my shoulders I will carry you. अहं भवतः पादयोः कार्यं निर्वहामि. So I will do the job of your legs because you are a pangu. Bhavan mama netrayoho karyam karotu. Because I am blind, you do the work of my eyes. Iti. Panguhu angikritavaन्. Tau sanandam atatavantau. So very happily they both are going around. So the lame person sits on the shoulders of the blind person. He will be directing, this person will be going. Both of them together are having a good time. Marge panguhu kinchit upahara griham drishtavan. Tada tayor madhye eshaha samvadaha pravrittaha. Panguhu bhoho mitra atra upahara griham asti gatva dugdham pibava. Sadhu kintu mama ayam prashnaha asti. Kim nama dugdham? Okay, mama ayam prashnaha asti. I have a question. What do you mean by dugdham? Dugdham nama shvetavarnam kinchana peyam. Peyam means drink. Something that you can drink is called peyam. So jalam api peyam, kshiram api peyam, tarkam api peyam, takram api peyam. Okay, rasam api peyam. Anything that you can drink is called peyam. Aham jalam pibami. Ataha peyam ityukte kim iti janami. I drink water, so I know what peyam means. Parantu shvetavarnam ityuktam tat kim. But you said shvetavarnam peyam. What do you mean by shvetavarnam? Yat hamsa pichasya sadrisham. So he says, okay, that which is like the tail of a hamsa or feathers of a hamsa. Mama shirastrane pichani santi. I have some feathers on my hat. Tat sparshena aham janami yat picham nama kimiti. So by that I know what picham means because I can feel the feathers on my hat. So I know what picham means. Tadastu hamsa ityuktam tat kim. But you said hamsa picham. What is hamsa? I know picham, but what is hamsa? Hamsaha nama kaschana pakshi yasya griva vakra vartate. Okay, hamsa means it is a bird whose neck is a little crooked in a curved shape. Pratah kale aham pakshinam pujanam shrunomi. Griva tu mamapi asti. Tatra kim nama vakratvam. Okay, every morning I listen to the birds. So I know what griva, and among them I know that there is a griva also. So I know what a griva is. But what does vaktram mean? Tada panguhu kinchit vicharam kritva andhasya hastam grihitva tam vakrikritya tasyaiva dvitiyena hastena vakrahastam sparshayan avochat. Etadasti vakratvam iti. So what did he do? How to show him what vakra is? So with one hand he will turn one of the blind person's hand in a curved shape, and with his second hand he will make him feel that and tell this is vakram. Tada andaha anandena vakrahastam sparshan or sprishan uktavan. Idani maham janami dugdham nama etadrisham iti. So now he says, okay, after he feels his other hand, which is in a crooked shape, now he says, now I understand what dugdham is. So from where till where did they come? He was trying to make it easy for him, and at the end the whole meaning has changed. So that is what Einstein was trying to tell. If I make it any more easy, what will happen to my theory? My theory, whatever I'm trying to convey through my theory, that will not be conveyed.
It will change. That is what he meant. Kathayaha tatparyam etadasti. Yat. Indra Bhagini? Avochat क्या होता है? Avochat. What is it? He said. What it shows is that he said. He said, past tense. Ava plus uchyate. After sandhi takes place, it becomes avochat. Okay, thank you. Kathayaha tatparyam yadasti etadasti yat andham udrishya shvetavarnaha jnapayitum na shakyaha ataha tadrishaha prayatnaha na karaniyaha iti tat sadhu kalu idam uchyate Bhagavad Gitayam Sri Krishnena. So shvetavarnaha, how can you explain it to a blind person? Because he cannot see. If he had seen something before and then you are trying to explain, that is different. So like that, how it is impossible for a blind person to understand what a shvetavarna is, like that, then such kind of effort should not be done. Why? Because there is a possibility for him to think that shvetavarna is something else, totally different. So Sri Krishna kim uktavan na buddhi bedam janayet ajnanam karma sanginam joshayet sarva karmani vidvan yuktah samacharan. Etasmin pathe sthulaksharaih mudritani visarga sandhi yuktani padani santi. Avarane sandhi vibhagaha api darshitaha asti. So tasmin shloke kim uktavan Sri Krishna buddhi bedam janayet, na janayet, ajnanam. So ajnanam means those who are not oriented spiritually. We should not disturb them until they are ready. Why? Because the concepts of this Tattva Chintana, what do they say? They explain certain things which cannot be understood by everybody. So when people are doing something, some people are there, they are doing their work with the phalashaya. Okay. They want, for the fruits of labor, they are doing. But what does Bhagavad Gita say? To do without any phalakangsha. Okay. So for those who are not yet ready for that, if you keep saying you have to do work only without phalakangsha, they won't understand that. If they are in a state where they are unable to understand what it means, we should not try to teach them to do something without phalakangsha, because they don't know. They are not yet ready for that. So what happens if we force them to do? They think they can misunderstand. Since they don't have the capacity of understanding the tattvam, they will simply leave the work. Okay, I should not do work. They might take it like that. So they will stop doing work. If they stop doing work, and if they are if they have the capacity of understanding or going in the path of yoga, then again that is different, right? They are pursuing something to attain moksha or whatever. But if they are not able to do that and not able to do this, we have disturbed them, but we are not able to take them to the right path, direct them in the right path, because they are not yet ready. So we should not do such things. We should not force spirituality onto people who are not ready. That is what the gist is. So the Vidwan should know that also. Only because we know certain things, we should not force such things onto people who are not ready for that. Only when they are ready. But we have to continue doing what we have to do. Whatever little we know, whatever jnanam we have to keep practicing that. Because looking at that, people will realize how to go about in the, go about in that path. So that is what the saramsham is of that shloka. Anyways, so Visarga Sandhi. Visargaha plus swaraha. Athava Visargaha plus Vyanjanani. Okay. So we can have a Visarga Sandhi means Visargat pare Swaramapi bhavitum arhati, Vyanjanamapi bhavitum arhati.
Visargasandhau pancha-visheshaha sambhavanti. Okay, we have 5 aspects of Visargasandhi. Sakaraha. Etani udaharanani parishilayata. Padma Bhagini patitumicchati va? Pandavaha plus cha. Pandavaha plus cha. Pandava plus Visarga plus Chakara plus a. Pandava Visargasya sthane Sakaraha Adeshena agachati. Chakaraha plus a. Pandava Sakaraha Shaka Sakarasya sthane Shakaraha Adeshena agachati. Ataha Pandavascha. Pandavascha Shutva Sandhihi Anusarena. Uttamaha Chhatraha. Tadapi vadati. Uttamaha Chhatraha. Uttama plus Visarga plus Chhatraha. Cha plus Chakaraha plus Atraha. Visargasya sthane Sakaraha Adeshena agachati. Sakarasya sthane Shakaraha Adeshena agachati. Uttamash Chhatraha. Chutva Sandhihi bhavati. Ghoraha plus Tankaraha. Ghora plus Visarga plus tha plus Ankaraha. Ankaraha. Thakaraha plus Ankaraha. Visargasya sthane Sakaraha Adeshena agachati. Sakarasya sthane Shakaraha Adeshena agachati. Ghorashtankaraha Shtutva Sandhihi bhavati. Duryodhanaha plus tada. Duryodhana plus Visarga plus takaraha plus ada. Duryodhana. Visargasya sthane Sakaraha Adeshena agachati. Ataha Duryodhanastada. Atra Shutvasandhi niyamam nimittam nasti. Ataha na bhavati. Kevalam Visargasya sthane Sakaraha. Yatra parataha kakha papha vina karkasha vyanjanani bhavanti tatra Visargasya Sakara adeshaha bhavati. Okay? Kakha papha vina karkasha vyanjanani bhavanti. Visargat pare. Tatra Visargasya Sakara adeshaha bhavati. Okay? So the Visarga, if followed by a Karkasha Vyanjanam, then Visargasya sthane Sakaraha bhavati. But among that Karkasha Vyanjanam, Kakha and Papha should not be there. Okay? Because when Kakha is there, we get Jihva Muliya. The Visarga will become Jihva Muliya. And when Papha, Visargat pare Papha asti chet, Upadmaniyaha bhavati. Visargasya sthane Upadmaniyaha bhavati. Ataha Kakha Papha vina Karkasha Vyanjanani asti chet Visargat pare Visargasya sthane Sakaraha bhavati. Anantaram. Ramadevi Bhagini. Payaha plus Sheetalam. Etani udaharanani parishilayata. Payaha plus Sheetalam. Paya plus Visarga plus Shakaraha. Etalam. Paya plus Visargastane Sakaram bhavati. Atra Vikalpena bhavati. अथवा विकल्पेन विसर्गः अस्ति प्लस शकारः प्लस ईतलम्. सकारस्य स्थाने शकारस्थाने सकारः भवति. सकारस्य स्थाने सकारः अस्ति चेत् विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशेन भवति चेत् सकारस्य स्थाने पुनः श्चुत्वसन्धि नियमानुसारं शकारः आदेशः भवति.
आदेशः भवति। रूपद्वयं किम्? पायः शीतलं पायश्शीतलं पयःशीतलं पय दीर्घं नास्ति पयश्शीतलं पयः शीतलं पयःशीतलं पयःशीतलं श्रीधरः प्लस षष्ठः श्रीधरः षष्ठः श्रीधर प्लस विसर्ग प्लस षष्ठः विसर्गस्थाने सकारं भवति सकारस्थाने सकारमेव भवति षकारः भवति सकारः पुनः सकारस्य स्थाने षकारः आदेशः भवति नियमानुसारेण अतः श्रीधरः षष्ठः अथवा श्रीधरः षष्ठः भक्तः प्लस सेवते भक्त प्लस विसर्ग प्लस सेवते विसर्गस्थाने सकारं भवति विकल्पेन विसर्गस्य स्थाने सकारः भवति सो रूपद्वयम् अस्ति किं रूपद्वयं किं भक्तः सेवते अथवा भक्तः सेवते पुनः किमपि सन्धि न भवति किमर्थं निमित्तं नास्ति श्चुत्वसन्धेः वा निमित्तं नास्ति अतः किमपि न भवति एतेषु उदाहरणेषु विसर्गात् परतः श श स इत्येतानि व्यञ्जनानि सन्ति विसर्गात् परतः तत्र विसर्गस्य सकारादेशः विकल्पेन सम्पन्नः तस्मात् विसर्गस्य तथयोः परयोः सकारः चचयोः परयोः शकारः टठयोः परयोः शकारः श श स इत्येतेषु परेषु विकल्पेन क्रमात् श श स आदेशाः भवन्ति सो किं दत्तमस्ति अत्र नियमं विसर्गस्य तथ अस्ति चेत् विसर्गात् परे तथ अस्ति चेत् विसर्गस्य सकारः भवति च छ अस्ति चेत् विसर्गात् परे च छ अस्ति चेत् विसर्गस्य शकारः भवति विसर्गात् परे ट ठ अस्ति चेत् विसर्गस्य शकारः भवति so basically it is a two-step thing they are trying to put it into one step first visarga will be replaced with sakara sakarat pare cha cha asti chet shakarah bhavati kalu श्रुत्व संधि नियमानुसारं सकार त वर्गस्य वर्णात् परतः शकार च वर्गस्य वर्णाः सन्ति चेत् सकार अथवा त वर्गस्य शकार अथवा च वर्ग वर्णाः भवन्ति इति श्रुत्व संधि नियमम् अस्ति चेत् अस्ति खलु सो तथैव अत्रापि दत्तमस्ति पुनः विसर्गात् परे ट ठ अस्ति चेत् ष्टुत्व संधि भवति किमर्थं विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशः भवति सकारात् परे शकारः अथवा ट वर्ग वर्णाः सन्ति चेत् ष्टुत्व संधि निमित्तेन ष्टुत्व संधि निमित्तं भवति अतः ष्टुत्व संधि नियमानुसारं शकारः आदेशः भवति सकारस्य स्थाने खलु तदेव अत्र दत्तमस्ति किन्तु तथ अस्ति चेत् विसर्गात् परे केवलं तथ अस्ति चेत् किमपि न भवति केवलं सकारः विसर्गस्य स्थाने सकारः अनन्तरं किमपि न भवति श्रुत्वसन्धि वा ष्टुत्वसन्धि वा न भवति किं भगिनि సత్వసంధి నియమం కూడా ఇదే కదండి సత్వసంధి నకారాత్ పరతః నకారం ఉండాలి కదా అక్కడ నకారం ఉండాలి కానీ ఇక్కడ విసర్గ ఉంది కానీ నియమం రూల్ మారేది మాత్రం అదే చకి షకారం అది బేసికల్ గా శుత్వ సంధి ఇక్కడ అక్కడ కూడా మీకు రెండు చోట్ల కూడా బేసికల్ గా ఇప్పుడు ఇక్కడ సత్వ సంధిలో ఏమవుతుంది నకారాత్ పరతః చ ఛ అస్తి చేత్
किम् आगच्छति? शकारः। शकारः खलु? नकारात् परतः च अस्ति चेत् नकारस्य शकारः भवति। शकारः भवति। ठ अस्ति चेत् शकारः भवति। अथवा तथ सकारः भवति। सकारः भवति। किन्तु इदेंటి నకారం ఉండాలి అక్కడ ఫస్ట్ పాయింట్. అండ్ నకారస్య స్థానే సకారः భవతి. ఇక్కడ విసర్గస్య స్థానే వస్తుంది. దాని తర్వాత మనకి ఇప్పుడు విసర్గస్య స్థానే సకారः భవతి. సకారాత్ పరే తథ అస్తి చేత్ కిమపి న భవతి. సకారాత్ పరే च अस्ति चेत् शकारः भवति. सकारस्य शकारः भवति. అది శ్చుత్వ సంధి నియమం జరుగుతోంది అక్కడ. ఇక్కడ కూడా అంతే కదా. నకారాత్ పరే తకారः తథ अस्ति चेत् నకారస్య సకారः భవతి. నకారాత్ పరే च अस्ति चेत् నకారస్య శకారः భవతి. సో విసర్గ బదులు ఇక్కడ నకారం ఉంది అని అనుకోవాలి మీరు. అలా ఇఫ్ యూ వాంట్ టు లుక్ ఎట్ ఇట్ ఇన్ దట్ వే, యూ కెన్ లుక్ ఎట్ ఇట్ దట్ వే. In the place of visarga, here nakara is there. There we have visarga. And nakarat purvam swaram anunasikam va anuswaram va anuswara yuktah va bhavati. Adi kuda undi akkada additional ga. Meer ala comparison pettukovalanunte fine. You can compare it like that to make it less confusing. So Sattva Sandhi, what Bhagini is trying to say is there is a similarity between Sattva Sandhi and Visargasya Sakaraha. So basically either there or here what is happening is the Shtutva Sandhi and Shtutva Sandhi only are happening. Astu? Endukante why I am saying Shtutva Sandhi and Shtutva Sandhi are happening is in Sattva Sandhi also నకారాత్ పరే చకారः అస్తి చేత్ శ్చుత్వ సంధి నియమం కిం? సకార అథవా త వర్గస్య వర్ణాత్ పరే శకారः అథవా చ వర్గస్య వర్ణాः సంతి చేత్ త వర్గస్య అథవా స వర్గస్య సకారస్య ఏమవుతుంది? శకారः అవుతుంది. సా ఏమో షా అవుతుంది. ఈ త వర్గ అక్షరాలన్నింటికి వాటి పరంగా చ వర్గ అక్షరాలు ఏముంటే అవి వస్తాయి కదా, అంతే కదా. కాకపోతే ఇక్కడ మనకి కేవలం నకారాత్ పరే చకారः అస్తి చేత్ నకారస్య శకారः భవతి. ఎగ్జాక్ట్ గా శ్చుత్వ సంధి కాదు ఇది, బట్ నకారస్య శకారः భవతి. అది if you want to make a comparison, make, but there are some differences. You can either try to make a comparison or you just can memorize it separately. Kimapi prashnah asti va? Astu. Anantaram Alivelu Bhagini. अस्तु भगिनि. सन्धिं कुरुत. अत्र अभ्यासम् अस्ति खलु? सन्धिं कुरुत. ज्ञानिनः तत्त्वदर्शिनः. ज्ञानिनः तत्त्वदर्शिनः. ज्ञानिना तत्त्वदर्शिनः. सर्गलोपसन्धि. अस्तु भगिनि. हनुमतः छत्रं. हनुमत् छत्रं. विसर्ग सकार संधि अनन्तरं च्युत्व संधि. एकं निमिषं भगिनि.
शुद्धमस्ति वा? किम् उक्तवती भवती? ज्ञानिनः प्लस तत्त्वदर्शिनः किम् उक्तवती? ज्ञानिनः प्लस तत्त्वदर्शिनः विसर्गलोपसन्धि। विसर्गलोपसन्धि भवति वा अत्र? विसर्गात् परे तकारः अस्ति खलु? तकारः अस्ति, तकारः आदेशेन भवति। ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनः, ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनः। अनन्तरं हनुमतः छत्रम्, हनुमश्छत्रम्। विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशेन भवति। अनन्तरं सुप्तसन्धि नियमानुसारेण हनुमच्छत्रम्। अनन्तरं शिरः स्थिरम्, हनुमतश्छत्रम्, हनुमतश्छत्रम्। हनुमच्छत्रम्। तकारात् परे अकारः अपि अस्ति, केवलं विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशः भवति। हनुमतश्छत्रम् इति वक्तव्यम्। हनुमतश्छत्रम्। स्थिरः प्लस स्थिरम्, शिरः प्लस स्थिरम्। विसर्गस्य स्थाने सकारः भवति। शिरस्थिरम्, शिरः स्थिरम्। विसर्गात् परे सकारः अस्ति खलु? विसर्गात् परे सकारः अस्ति अत्र, अतः विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशेन भवति। शिरस्थिरम्। ब्रह्मणः प्लस त्रिविधः, विसर्गात् परे तकारः भवति। त्रिविधः विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशेन भवति। ब्रह्मणस्त्रिविधः। भीष्मः सेते, भीष्मस्सेते शकारः भवति। भीष्मश्चेते शकारः शकारेण भवति। भीष्मस्सेते। कर्मयोगः प्लस च, विसर्गस्थ अनन्तरं चकारः भवति। कर्मयोगश्च। विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशेन भवति। कृष्णः अनन्तरम् एकं निमिषं, विसर्गस्य स्थाने सकारः भवति, सकारस्य स्थाने पुनः श्रुत्वसन्धि नियमानुसारं शकारः भवति। कर्मयोगश्च, कर्मयोगश्च सकारः। कृष्णः ठक्कुरः, कृष्णष्ठक्कुरः। विसर्गात् परे ठकारः अस्ति, तो विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशः भवति। सकारः भवति। कृष्णष्ठक्कुरः। सकारस्य स्थाने पुनः शकारः भवति। कृष्णष्ठक्कुरः। कृष्णष्ठक्कुरः, कृष्णष्ठक्कुरः। धन्यवादः भगिनी। अनन्तरं जिह्वामूलीयः उपद्मानीयः च, जिह्वामूलीयः उपद्मानीयः च। एतद् विषयं वयं पूर्वतनकक्ष्यायाम् एकवारं किञ्चित् चर्चां कृतवन्तः खलु, जिह्वामूलीयः कः, उपद्मानीयः कः इति। So when visarga is followed by visargat pare ka kha asti chet visargasya sthane jihvamuliyah adeshah bhavati. So basically it is a small variation of visarga. It is still visarga, but a small variation. The way we pronounce it will be a little different. Normally visarga, if it is at the end, we pronounce it completely, right? Ramaha, like that. But if the visarga is followed by ka, we don't make that complete sound of the visarga, but still it has to be pronounced where we let out the breath from the throat. Okay, when you are saying ka, how that breath is coming out, like that. Kaka kushalam. If you want to say kaka kushalam, so kaka kushalam. Here the visarga is followed by ka. And the ka sthana, when you are pronouncing ka,
the sthana is at the throat. So the visarga, the breath you are releasing to pronounce the visarga should also come from the throat. Okay, kaka kushalaha, like that. So that is called jihva muliya. That kind of pronunciation of the visarga is called jihva muliya. And for upadmaniya, if visargat pare pa athava pha asti chet. So when we are pronouncing pa and pha, if you notice, the breath is coming from the tip of your mouth. It is not coming from the bottom of your throat. Right? Phalam, if you say phalam, the breath is coming from the tip of your mouth. So the swarasthana of pa varga is oshta, from your lips. So here the visarga which is followed by pa pha also should, that breath should come only from the oshta, not from the base of your throat or from anywhere else. So if the visarga is followed by pa or any of pa or pha. So mamakaha pandavaha, mamakah pandavaha. So you have to make sure that the visarga sound is not coming from the bottom of your throat, but only from the oshta bhaga. So that is called upadmaniya. Such kind of pronunciation of the visarga is called upadmaniya. Okay, let us look at the examples here. Etani udaharanani parishilayata. Etaihi kulagnanam. Etaihi kulagnanam. So atra visargat pare kakaraha asti. Ataha niyamanusaram visargasya sthane jihva muliyaha adeshaha bhavati. Vikalpena. Athava etaihi kulagnanam. Etaih kulagnanam. Like that. If you are continuously pronouncing, then you have to use jihva muliya. If you are doing complete for sandhi, anytime, anywhere, if you are pausing between the words, then you have to do the complete sandhi vichcheda. Then you can pronounce independently. But if you are reading continuously, then the words have to be read in sandhi only. And then you have to follow the rules of sandhi. You cannot simply give pause and read the sandhi padam. Like say, for example, Pandavascha. You cannot say Pandavascha. There should not be that break between the two. Okay. Here in the previous shloka, Sthitadhihi munihi uchyate. Sthitadhir muniruchyate. If you want to say that word together, you have to follow the rules of the sandhi. Sthitadhir muniruchyate. Only you have to say. If you want to break, you have to break it completely. Sthitadhihi munihi uchyate. You cannot say Sthitadhir munir uchyate. You cannot say like that. Sthitadhir munir uchyate. Like that you cannot say. Either you pronounce it completely with the sandhi, otherwise you have to do the pada vibhaga and pronounce the words completely separately. If they were independent words, how they are, like that. Okay. So here also vikalpena bhavati means when you are pronouncing the word together, you have to use jihva muliya. If you are pronouncing the words separately, then vikalpena, that vikalpena form you can use. That second form you can use, where the visarga is pronounced as visarga only. Etaihi kulagnanam. Etaihi kulagnanam. Etaih kulagnanam. So either that way or this way. Shabdah ke. Shabdah ke. Okay. Athava shabdah ke. Anantaram mamakaha pandavaha. Mamakaha pandavaha. Here that visarga sound is not very explicit. Okay. Mamakaha pandavaha. It has to come from the tip of your mouth. For this, I think we all need a little bit of more practice, because we are used to only pronounce visarga in one way. So we have to make an effort, a conscious effort. So whenever it is followed by a ka or kha, the sound has to come from
the throat. Otherwise from Oshta. Otherwise simply Ramaha, if it is independently pronounced a little differently. Kripanaha Phalahetavaha. So Visargat pare Pha, Mahaprana Pha asti. Visargasya sthane Upadmaniyaha Adeshaha bhavati. So Kripanah Phalahetavaha. Kripanaha Phalahetavaha. Vikalpena. Eteshu udaharaneshu visargat paratah ka kha pa pha ityetani vyanjanani santi. Tatra visargasya ka kha ityetayoho parayoho jihvamuliyaha adeshaha. Pa pha ityetayoho parayoho upadmaniyaha adeshaha vikalpena sampannaha. Astu? Avagatam va sarve? Avagatam mani. Astu. Anantaram refa. Etani udaharanani parishilayata. Surya Bhagini, patitumicchati va? Chatvari patatu. Chatvari patatu. Nirasihi aparigraha. Nirasi plus visarga plus a plus parigraha. Nirasi visargastane prakaraha plus akaraha parigraha. Nirasir aparigraha. Bandhuhu plus aparigraha. Bandhuhu plus atma. Bandhuhu plus visarga plus ap plus ma. Bandhuhu plus visargastane prakaraha plus a plus ma. Bandhuratma. Agahyuhu plus indriyaramaha. Aghayuhu plus visarga plus ikaraha plus indriyaramaha. Aghayuhu plus sakaraha plus ikaraha plus indriyaramaha. Adhayur indriyaramaha. Abhimanyuhu plus ikshate. Abhiman plus yakaraha plus vikaraha plus visarga plus ikshate. Plus kshate. Abhiman plus yakaraha plus vikaraha plus rakara plus plus kshate. Abhimanyu rekshate. Abhimanyu rekshate. Dhanyavadaha. Abhimanyu rekshate. Anantaram Nilima. Nilima. Munihi plus uchate. Muni plus visarga plus u plus chate. Muni plus refa plus u plus chate. Muriruchate. Matihi plus uhate. Mat plus ikaram plus visarga plus ukaram plus hate. Mat plus ikaram plus refa plus ukaram plus ite. Hate. Matiruhate. Doshai plus etaihi. Doshai plus visarga plus a plus taihi. Doshai plus visargastane refa plus a plus taihi. Doshai rete. Doshai retaihi. Ravihi plus amshuman. Ravi plus visarga plus plus shuman. Ravi plus visargastane refa plus plus shuman. Raviram shuman. Uttamam. Eteshu udaharaneshu visargat purvam. Visargat purvam akara akara ityetoho vina swaraha santi. Visargat paratah swaraha santi. Tatra visargasya refadeshaha sampannaha. So visargat purvam akara akara vina swaraha santi. Visargat pare
स्वराः किमपि स्वराः भवितुम् अर्हति। तत्र विसर्गस्य स्थाने रेफा भवति। सो विसर्गात् पूर्वम् अकार आकार विना किमपि स्वरं भवितुम् अर्हति, विसर्गात् परे किमपि स्वरं भवितुम् अर्हति। तदा विसर्गस्य स्थाने रेफा आदेशः भवति। उदाहरणानि परिशीलयामः। प्रमीला भगिनी त्रीणि पठतु। प्रमीला भगिनी अस्ति वा? अथवा महोदय राममूर्ति महोदय? आं भगिनि। आं भगिनि पठामि। ओके रीडम्। महोदय पठतु, अनन्तरम् अहं पठामि। ओके मतिः प्लस ऊहते। कुत्र महोदय? प्रकृतिजैः प्लस गुणैः तत् पठनीयम्। 51 पुटे। प्रकृतिजैः प्लस गुणैः। प्रकृतिजै प्लस विसर्गः प्लस गकारं प्लस गुणौ। प्रकृतिजै प्लस रेफा प्लस गकारं प्लस गुणौ। प्रकृतिजैर्गुणो गुणैः। प्रकृतिजैर्गुणैः। प्रपश्यद्भिः प्लस जनार्दनः। प्रपश्यद्भिः प्लस विसर्गः प्लस चकारः प्लस अनार्दन। प्रपश्यद्भिः प्लस रेफा प्लस च प्लस अनार्दन चकार प्लस अनार्दन। प्रपश्यद्भिर्जनार्दन। प्रकृतेः प्लस ज्ञानवान्। प्रकृतेः प्लस रेफः प्लस ज्ञा प्लस आनवान्। प्रकृतेः प्लस रेफा प्लस ज्ञा प्लस आनवान्। प्रकृतेर्ज्ञानवान्। मृत्युः प्लस ध्रुवं। मृत्युः प्लस रेफा विसर्ग प्लस धू धकार प्लस रूपम। मृत्यु प्लस रेफा प्लस धकार प्लस रूपम। मृत्युध्रुवम्। निराशीः प्लस निर्ममः। निराशी प्लस विसर्ग प्लस नकार प्लस इर्ममः। निराशी प्लस रेफा प्लस नकार प्लस इर्ममः। निराशीर् निर्ममः। धन्यवादः महोदय। धन्यवादः। प्रमीला भगिनी अत्र फोर्त् वन् न पठितं, पठामि वा? तैः प्लस दत्ता। पठतु पठतु। तैः प्लस दत्तान्। तैः प्लस विसर्ग प्लस दत्तान्। विसर्गस्थाने रेफा आदेशः, अतः तैर्दत्तान्। अनन्तरं हविः प्लस ब्रह्मग्नौ। ब्रह्माग्नौ हवि प्लस विसर्ग प्लस ब्रह्माग्नौ। विसर्गस्थाने रेपः आदेशः हवीर् ब्रह्माग्नौ। अनन्तरं कर्म फल हेतुः प्लस भूः। कर्मफल हेतुः प्लस विसर्ग प्लस भूः। विसर्गस्थाने रेफ आदेशः कर्मफल हेतुर् भूः। स्थितधीः प्लस मुनिः। स्थितधी प्लस विसर्ग प्लस मुनिः। विसर्गस्थाने रेफ आदेशः स्थितधीर् मुनिः। अयैः प्लस युक्ते। अयैः प्लस विसर्ग प्लस उक्ते। विसर्गस्थाने रेफ आदेशः अयैर् युक्ते। सिकीर्षुः प्लस लोकसंग्रहं। सिकीर्षुः प्लस विसर्ग प्लस लोकसंग्रहं। विसर्गस्थाने रेफ आदेशः सिकीर्षुर् लोक
लोकसंग्रहम् एतैः प्लस विमोहयति एतैः प्लस विसर्ग प्लस विमोहयति विसर्गस्थाने रेफ आदेशः एतैर् विमोहयति श्वेतैः प्लस हयैः श्वेतैः प्लस विसर्ग प्लस हयैः विसर्गस्थाने रेफ आदेशः श्वेतैः श्वेतैर् अयैः एतेषु उदाहरणेषु श्वेतैर्हयैः एतेषु उदाहरणेषु विसर्गात् पूर्वम् अ आ इत्येतौ विना स्वराः सन्ति विसर्गात् परतः मृदुव्यञ्जनानि सन्ति तत्र विसर्गस्य रेफादेशः सम्पन्नः एतत् द्वितीयं नियमम् अस्ति विसर्गस्य रेफ आदेशेन कदा भवति द्वितीयं नियमम् अस्ति सो प्रथमं नियमं किं विसर्गात् पूर्वम् अकार आकार विना किमपि स्वरं भवितुम् अर्हति अकारात् परे किमपि स्वरं भवितुम् अर्हति अत्र विसर्गात् पूर्वम् अकार आकार विना किमपि स्वरं भवितुम् अर्हति प्रथमनियमानुसारम् एव किन्तु विसर्गात् परे मृदुव्यञ्जनानि सन्ति अस्तु तदपि सो मिलित्वा किं वक्तुं शक्नोति विसर्गात् पूर्वम् अकार आकार विना किमपि स्वरं भवितुम् अर्हति विसर्गात् परे किमपि स्वराः अथवा मृदुव्यञ्जनाः भवितुम् अर्हति तथा अस्ति चेत् विसर्गस्य स्थाने रेफः आदेशः भवति सो joining the two rules visarga should be preceded by any vowel other than akara and akara and it should be followed by either any swara or mrudu vyanjanam then visargasya sthane refah adeshah bhavati anantaram etani udaharanani parishilayata Lakshmi Bhagini Paidikondala Lakshmi Bhagini आं भगिनि एतानि उदाहरणानि परिशीलयत बहिः प्लस अन्तः बहिः प्लस रे बहि प्लस रे विसर्ग प्लस अ प्लस अन्तः बहि प्लस र रेफः प्लस अ प्लस अन्तः बहिरन्तः विसर्ग सहित अव्ययानि सन्ति चेत् अपि रेफः भवति इति नियमः खलु अस्तु अस्तु पुनः प्लस अत्र पुनः प्लस विसर्ग पुनः प्लस विसर्ग प्लस अ प्लस त्र पुनः प्लस रेफः प्लस अ प्लस त्र पुनरत्र प्रातः प्लस गच्छति प्रातः प्लस विसर्ग प्लस ग प्लस अच्छति प्रातः प्लस रेफ प्लस ग प्लस अच्छति प्रातर्गच्छति एतेषु उदाहरणेषु अव्यय संबन्धिनः विसर्गात् परतः स्वरः मृदुव्यञ्जनं वा अस्ति तत्र विसर्गस्य रेफादेशः सम्पन्नः अत्र किमर्थम् अव्यय संबन्धिनः विसर्गात् परतः किमर्थम् उक्तवान् विसर्गात् पूर्वं पुनः एतस्मिन् पदे विसर्गात् पूर्वम् अकारः अस्ति अस्माकं नियमानुसारं विसर्गात् पूर्वम् अकारः आकारः वा न भवितुम् अर्हति खलु किन्तु आकारः अस्ति चेत् ओकारः आगच्छति खलु कादु नियमानुसारे कादु अदि उकारस्य when the visarga is replaced with ukara then okara will come that is different case what I am saying is as per the rule given before like just earlier in the previous rule visargat purvam akaraha akaraha na bhavitum arhati kalu akara akara vina kimapi swaraha bhavitum arhati the rule that we studied for visarga replaced with refa is visarga should be preceded by any swara other than akara and akara but here in punaha visargat purvam akaraha asti so as per our rule it will not fit but it is an exception if the visarga is following an avyayam
then it doesn't matter if it is preceded with akara or akara. It can be preceded by anything, any vowel, and it has to be followed by mruduvyanjanam or swaraha. That rule is the same. On the right hand side, visarga is followed by either swaraha athava mruduvyanjanani. Purvam, visargat purvam kimapi bhavitum arhati. Avyayam chet. Padam avyayam chet. Okay, avyayam. Visarga yuktam avyayam asti cheteva tat niyamam asti. Astu? अस्तु अस्तु धन्यवादः भगिनी. अवगतं वा सर्वे? विसर्गस्य रेफा kada bhavati iti. So we have three rules here. Visarga, combining the first two rules, visargat purvam akara akara vina kimapi swaram bhavitum arhati. Visargat pare kimapi swaram athava mruduvyanjanam bhavitum arhati. Tada asti chet visargasya sthane refa adeshah bhavati. Dvitiyam niyamam kim? Avyaya sambandhinaha visargat. Means if an avyaya with a visarga. Avyayas, not all avyayas will have visargas. Okay, many of them will simply end. Like saha, sada, all these, tada, yada, all these are avyayas. They don't have visargas. But there will be some avyayas which have visargas. Such avyayas or such visargas, when followed by swara or mruduvyanjana, will be replaced with refa. Okay, that is the second rule for visarga replaced with refa. Abhyasam asti, pashyamaha. Kaha vaktum ichchati? Senayorubhayorapi. Padavibhagam. Aham vadami. Vadatu bagini. Senayorubhayorapi. Senayoho ubhayoho api. Vyanjanam anantaram swaram asti. Vyanjanam anantaram. Kim? Senayoho. Senayoho plus visarga plus swaram. Ubhayaha plus api. Visargat purvam kim asti? Visargat purvam bina a swaram asti. O asti. Okaram asti. Uttamam. Okaram asti. Okaram. Senayoho. Anantarpadame eva ubhayoho. Okaram eva asti. Visargat pare akaraha asti. akaraha asti. Visargasya sthane refaha adeshena bhavati. Senayo rubhayorapi. Agni jyoti rahaha. Agnihi jyotihi ahaha. Agnihi. Visargat purvam kim asti? Visargat purvam ni ikaram asti. Ikaram. Ikaram asti. Ikaraha asti. Ikkada jyoti. Ikaraha asti. Anantara padamo eva jyotihi. Ikarat ikarameva asti. Visargat purvam ikarameva asti. अतः विसर्गस्य स्थाने रेफः आदेशेन भवति. अग्निर्ज्योतिरहः. त्रिभिर्गुणमयैर्भावैः. त्रिभिः गुणमयैः भावैः. त्रिभिः विसर्गात् पूर्वम् इकारम् अस्ति. इकारः अस्ति. विसर्गात् परे भावैः. विसर्गात् परे किम् अस्ति? त्रिभिः गुणमयैः. मृदुव्यञ्जनं गकारः अस्ति. मृदुव्यञ्जनं गकारं. गकारं उकारं. मृदुव्यञ्जनं गकारम् अस्ति. मयैः. अतः ऐकारः अस्ति. विसर्गात् पूर्वम् ऐकारः अस्ति. विसर्गात् परं भावैः. भावैः भाकारम् अस्ति. आकारस्य विषये न वक्तव्यम्.
ओके भकारम् अस्ति भकारं विसर्गात् मृदुव्यञ्जनम् परं अस्ति। भकारम् अस्ति मृदुव्यञ्जनं भकारम् अस्ति अतः विसर्गस्य स्थाने रेफः आदेशेन भवति ऋभिर्गुणमयैर्भावैः स्थितधीर्मुनिरुच्यते स्थितधीः मुनिः उच्यते स्थितधीः विसर्गस्य पूर्वम् ईकारः भवति विसर्गस्य अनन्तरम् ईकारः विसर्गस्य अनन्तरं मुनि मकारः भवति मृदुव्यञ्जनम् अनन्तरं मुनिः विसर्गस्य पूर्वम् इकारः अस्ति विसर्गस्य अनन्तरं उच्यते उकारं स्वरः अस्ति अतः विसर्गस्य स्थाने रेफः भवति आदेशेन भवति स्थितधीर्मुनिरुच्यते कर्मफलहेतुर्भूर्मा कर्मफलहेतुः भूमा भूः मा कर्मफल भूः मा हेतुः विसर्गात् पूर्वम् उकारम् अस्ति विसर्गात् परं भकारं मृदुव्यञ्जनम् अस्ति अनन्तरं विसर्गात् पूर्वं भूः ऊकारम् अस्ति उकारः अस्ति विसर्गात् परं मा मृदुव्यञ्जनम् अस्ति अतः विसर्गस्य स्थाने रेफः मृदुव्यञ्जनं काదు కదా भूमाः कदा भकारः मृदुव्यञ्जनम् अस्ति मकारः अपि मृदुव्यञ्जनम् मकारः अपि मृदुव्यञ्जनं भूमाः कर्मफलहेतुर्भूर्मा श्वेतैः हरैर्युक्ते श्वेतैः हयैः युक्ते श्वेतैः विसर्गात् पूर्वं है ऐकारः अस्ति विसर्गात् परं हकारः अस्ति हयै हकारमपि मृदुव्यञ्जनम् अस्ति हकारं मृदुव्यञ्जनं अनन्तरं हयै विसर्गात् पूर्वम् ऐकारः अस्ति युक्ते विसर्गात् परं यकारम् अस्ति यकारं मृदुव्यञ्जनम् अस्ति धन्यवादः भगिनी धन्यवादः धन्यवादः शास्त्री महोदय वक्तुमिच्छति वा आं महोदय श्वेतैर्हयैर्युक्ते श्वेतैः हयैः युक्ते श्वेतै विसर्गपूर्वम् ऐकारं विसर्गपर ह मृदुव्यञ्जनम् अस्ति हयः विसर्गपूर्वं ऐ विसर्गानन्तरं यकारं मुनेर्योगम् आरुरुक्षो प्लस मुनेः प्लस योगम् आरुरुक्ष विसर्गपूर्वम् ओकारं विसर्गानन्तरं मृदुव्यञ्जनं मकारं स्नेः विसर्गपूर्वम् एकारं विसर्गपरं यकारं मृदुव्यञ्जनम् अस्ति याभिर्विभूतिभिर्लोकान् याभिः विभूतिभिः लोकान् या विसर्गपूर्वम् इकारं विसर्गपरं वा मृदुव्यञ्जनम् अस्ति विभूतिभिः विसर्गपूर्वम् इकारं विसर्गानन्तरं लकारं मृदुव्यञ्जनम् अस्ति मुहुर्मुहुः मुहुर्मुहुः मुहुः प्लस मुहुः विसर्गपूर्वात् उकारं विसर्गानन्तरं मकारं मृदुव्यञ्जनम् अस्ति एकमेव अन्तर्ज्योतिः अन्तः प्लस ज्योतिः मृदुव्यञ्जनं विसर्गपूर्वम् अकारम् अस्ति
अन्तः विसर्गात् पूर्वम् अन्तर्ज्यो अन्तः अन्तः ज्योतिः अत्र अन्तः अन्तः किम् अव्ययमस्ति अनन्तरं मूलव्यञ्जनं जकारमस्ति मृदुव्यञ्जनम् अस्ति अस्तु अस्तु धन्यवादः महोदय अत्र स्थापयामः विसर्गस्य लोपः आगामी सप्ताहे पठामः शान्तिमन्त्रं वक्तुम् इच्छति वा कोऽपि आम् महोदय सर्वे भवन्तु उच्चैः वदतु महोदय वदतु महोदय सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुर्गपात् भवेत् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः धन्यवादः सर्वेभ्यः शुभरात्रि धन्यवादः सर्वेभ्यः शुभरात्रि धन्यवादः महोदये धन्यवादाः